Selamat pagi kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Hari ini kita perlu datang kepada Tuhan sebab kita menduga Tuhan. Yesus itu sepenuh Tuhan dan sepenuh manusia datang ke dunia ini untuk mengajar kita bagaimanalah kita hidup dalam kerajaan surga. Yesus kata, berbahagialah orang yang membawa kedamaian sebab mereka akan digelar sebagai anak. Mari kita datang kepada Tuhan untuk sama-sama berdoa supaya apabila kita berkhotbah dan kita mendengar, semua diberkati oleh Tuhan. Sumber utama untuk kita bincang pada pagi ini adalah untuk menggunakan di mana bab yang ke-9 buku menjadi umat yang bersukacita dalam kerajaan surga yang ditulis oleh Dr. Wong Ung King. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami meminta Tuhan bantulah kami supaya kami disedari, kami disentuh hati oleh kerja Roh Kudus supaya firman-Mu sentiasa menjadi uh, kepentingan yang utama dalam jiwa kami supaya kami diampuni oleh Tuhan melalui darah Kristus Yesus, kami dikuduskan melalui kerja Roh Kudus dan firman. Dalam nama Yesus Kudus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, berbahagialah orang yang membawa kedamaian sebab mereka akan digelar sebagai anak-anak Tuhan. Pendirian kerajaan surga membentuk perikut Kristus. Berbahagialah orang yang membawa damai. Yesus tidak berhenti di situ, melainkan melanjutkan dengan doa untuk damai sejahtera. Dalam suratnya, Paulus menulis kepada Korintus. Paulus mengajak orang percaya untuk menjadi utusan bagi Kristus dan damai dengan Tuhan. Jadi apabila kita sudah menjadi orang ciptaan Tuhan yang baru, kita diberi satu mandat untuk menjadi pengutus Kristus Yesus, menjadi orang yang mendamaikan hubungan di antara kamu, manusia dengan Tuhan. Dan kita menjadi seorang wakil Tuhan. Sebab Yesus Kudus sudah menjadikan kesemua ini, sebab Yesus Kudus sudah mati di atas salib, membolehkan hubungan manusia dengan Tuhan dijalin balik. Misi damai. Yesus membandang damai sebagai hasil dari pekerjaan Tuhan. Dan misi damai adalah misi utama dalam rencana penyelamatan Tuhan Yesus Kristus dalam dunia ini. Sebab dia mendamaikan hubungan manusia dengan Tuhan, manusia dengan manusia, dan manusia dengan alam semesta, dan manusia dengan diri sendiri. Saudara-saudari, konsep damai dalam ajaran Yesus adalah damai dari Tuhan. Yesus berkata, berbahagialah orang yang membawa damai. Damai tidak hanya menunjukkan kedamaian yang ditawarkan Tuhan kepada umat-umat, tetapi kedamaian yang juga harus diujarkan oleh umatnya kepada dunia. Tuhan adalah Tuhan yang damai. Dan Yesus Kristus datang sebagai pembawa damai Tuhan dalam misinya. Sama seperti Yesus, misi Paulus juga menekankan pentingnya menjadi seorang yang pembawa damai sebagai isi ataupun misi yang utama untuk kita. Matius tidak menjelaskan lebih lanjut tentang misi pembawa damai, tetapi pesan damai itu sudah dinyatakan dalam perjanjian lama dan perjanjian baru sebagai satu kandungan yang utama dalam kerajaan Allah, baik di dunia ini ataupun di masa yang akan datang. Seperti yang disebutkan di atas, Tuhan adalah Tuhan damai dan Yesus datang untuk membawa misi damai Tuhan di dunia ini. Jadi saudara-saudari perlu juga melihat misi damai sebagai tugas utama umat Tuhan. Jadi apabila kita keluar kerja, apabila kita keluar belajar, apabila kita melayani Tuhan, kita tahu tugas utama adalah tugas damai di antara Tuhan dengan manusia dan di antara manusia. Saudara-saudari, kita lihat janji Roh Kudus dalam misi damai. Tetapi engkau akan menerima kuasa apabila Roh Kudus turun ke atas kamu dan kamu menjadi saksiku di Jerusalem dan di seluruh Yuda dan Samaria dan sampai ke hujung bumi. Kisah para Rasul bab 1 ayat 8 sampai ke 21. Di dalam seluruh kerja pembawa damai, Tuhan bertindak mengulurkan tangan kepada manusia, mengajak mereka kembali kepada dirinya, sebab Yesus Kristus sudah membayar segala-gala hutang dosa dengan penuh punya harga.
Pengorbanan Kristus Yesus melalui kematian anak Yesus Kudus. Yesus Kudus di kayu salib dan rencana ini disempurnakan. Peranan perikut Kristus. Akhirnya dia mempercayakan peranan damai dan kebaikan ini kepada Porus dan perikut-perikutnya membangga mereka kepada Tuhan dan kebaikan dan juga kepada sesama manusia. Misi utama Yesus dan perikutnya. Kita lihat bagaimana Yesus Kudus datang ke dunia. Jika kita memahami perspektif Matius dengan tepat, misi utama Yesus Kudus ketika datang ke dunia adalah untuk menyempurnakan damai dan pengampunan. Ya, misi pengikut juga untuk menyebarkan berita baik tentang kedamaian dan juga menyebarkan berita Kristus Yesus untuk mengampuni orang dosa sepanjang hayat sebagai pengikutnya. Pembawa damai diberkati kerana mereka memahami kehendak Tuhan, mengikut teladan Kristus dan memahami misi utama kehidupan. Tujuannya adalah untuk wujudkan damai dan ketenangan di dunia dan kembali menikmati damai dengan Tuhan seperti yang dinikmati oleh manusia pada waktu penciptaan dunia. Saudara-saudari, kita lihat damai. Salum adalah seperti minyak yang mahal di atas kepala halu yang mengalir ke jangkutnya dan dari jangkutnya ke kerah baju. Damai juga seperti empun Hammond yang turun di gunung Siong membawa kesegaran dan kehidupan. Berkat Tuhan, di sanalah Tuhan memerintah berkat. Nia yaitu kehidupan selama-lamanya. Apabila orang hidup dalam damai dan ketenangan, berkat Tuhan mengalir penuh hingga tidak tertahankan. Memelihara kesatuan dalam gereja. Gereja harus berjalan dengan rendah hati, dengan lembut dan kesabaran yang dipenuhi oleh Roh Tuhan. Saling mentanggung dalam kasih, saling berusaha memelihara kesatuan roh dalam ikatan damai. Tuhan memberi kepada kita beberapa orang sebagai rasul, nabi, pemerintah, injil, gembala dan pengajar. Tujuan akhirnya supaya kita dapat dibangun untuk menjadi satu tubuh dalam kesatuan iman, dalam pengenalan akan anak Tuhan dan dalam kedewasaan penuh Kristus Yesus. Saudara-saudara, kita akan dinamakan sebagai anak-anak Tuhan. Berbahagialah orang yang membawa damai, kerana mereka akan disebut anak-anak Tuhan. Ayat ini tidak menyatakan bahawa orang yang membawa damai akan menjadi anak-anak Tuhan. Tetapi mereka yang sudah menjadi anak-anak Tuhan, itulah sebabnya mereka dikenali sebagai anak-anak Tuhan. Yesus Kristus dan para pengikutnya sering menyebut mereka sebagai anak-anak Tuhan. Apabila para pengikutnya membawa damai, mereka secara nyata menunjukkan bahawa mereka adalah anak-anak Tuhan. Menurut Yohanes bab 17 ayat 21 sampai 23, Yesus mengharapkan kesatuan dalam gereja yang dipelihara melalui damai yang disempurnakan melalui persekutuan roh dan kasih yang mengikut mereka bersama-sama. Tindakan pembawa damai. Charles H. Taple berpendapat bahawa kedua-dua perkat yang keenam dan ketujuh, iaitu yang keenam, berbahagialah mereka yang suci hati sebab mereka melihat Tuhan, dan di sini berbahagialah orang pembawa damai sebab mereka akan dinamakan anak-anak Tuhan. Merupakan puncak daripada semua perkat kerana dua perkat ini sepenuhnya menggambarkan sukacita dan kebahagiaan kekal yang dikurniai, yang dikaruniakan oleh Tuhan. Jika pembawa damai begitu penting dalam rencana Tuhan, bagaimanakah kita boleh menjadi pembawa damai dalam kehidupan dan pelayanan kita? Pertama, pembawa damai bukan hanya seorang yang suka kedamaian dan ketenangan. Orang yang hanya menyukai damai tetapi tidak bertindak, orang yang diam tidak akan memberi impak positif dalam masyarakat. Tekanan ini adalah untuk kita semua, kita boleh bertindak. Mari kita datang untuk berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur atas karunia Tuhan. Kami meminta supaya Tuhan sentiasa bantu kami. Bukan saja sendiri dapat mengadakan hubungan yang baik dengan orang, tapi juga pandai membantu orang untuk berdamai di antara satu sama lain. Bantulah kami supaya kami boleh rendah hati, boleh lemah lembut, ada kesabaran dan juga menyerupai Kristus.
jiwa kami dilimpahi dan diisi oleh kasih Kristus dan mempunyai daya dan keinginan dan kerelaan untuk kasih orang lain. Dalam nama Yesus Kudus kami berdoa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkati kamu dan sekeluarga dan kita jumpa lagi.